mufanikiso wegumi tt jesu unopinzwa mumatambudziko jesu wakaita zviro zvakawanda zvakanaka ngekudaro vanthu vakawanda vakamuteera jesu wa aka wainga akapfaa mwoyo wakarapa vanorwara angadzidzisa njira yamwari jesu akaponesa vainga varashika uyezve wakawira kune muntu weshe wakarashika nevashaishi veshe zvakanyadaro vanthu vamwene vainga vasina kutenda vakamuzonda jesu apow wakati imwimwi muri vashaishi masaguta nenduna dzevanthu vakamuitira je ngekuti vona havazi kumbomugonda kuti jesu mwana wamwari vanthu ava vakamusunga vangareketa manyepo ndiye vangamuponda vakabeka dzungudza reminzwa pasoro pake vechimuthaya jesu aazi kuunzidzira kwavari ngekuti waizviziva kuti izvi zvichaitika kwaari wakarekera munthu mushaishi achimuita zvakashata ndekumuuraya jesu wakauya kuzofira zvishaishi zvedu kuti aine chipiro chedu kuna mwari kutambudzwa kweshe uku indaa yekuti atiponese munthu weshe mushayishi zvedu ma wgumizvinowejesu uuraiw jesu wakatambudzika pamuchinjiko wemumbuti ndipo pakaturikwa nekusungirirwa jesu pona apapo mbavha mbiri dzakatataikwawo apapo kuti dziurayiwe pamwepo naye maitiro ekutataika ndiwo aitwa maurayirwe kuvanthu vanonga vashaisha mukati mwemuganga pamazuwewo asi ah, sí. chinoshamisa ngechekuti jesu hapana nachimwe chaainge aita chakashata ngekudaro vakaita chipiro cheishaishi kune vanthu veshe kunyati teshe takashaisha uyezve teshe tiri vashaishi chinozofirawo kushayisha kwedu teshe tichitendeuka kune zvishayishi zvedu mwari unozotikungurira ngatiende kuna mwari ndiko kuti tiponeswe ae vaizonda jesu vaakarakadza kuti tamupunza ngekuti vanga vamuuraya sure kwekumubeteya pamuchinjiko shamwari dzake dzakatora muiri vakamuisa muguva vangatora buwe guru vangagadzika pamuromo weguva sure kwemazuva mairi ngerechitatu jesu wakamuka kubva muiba vana mai vakati kuti vakaenda kuiba mangwanani vangaona buwe raduswa najesu wanga asipo vakaona ngirosi mbiri dzingati kwaari jesu haari popi wamuka kumuka kwajesu kwaakombidza kune vanthu kuti ndimwari jesu unopona nenyamashi une une simba rinopinda rasatani uyezve jesu mukundi werufu d pamasure kwekumuka kwajesu kwevakafa vanhu vakawanda vakamuona kushonganisira shamwari dzake jesu wakaereketa nadzo shamwari dzake angara nadzo pamwepo imwe yeshamwari dzake yaizwi tomasi yaswa kuti jesu wamuka aizi kutenda kuti wamukaakati kuti ndisati ndaona paipinda zvipikirizviya munyama nekubata nekuona maronda andizotendi mufanikiso unokhombidza jesu ana tomasi ichimupangidza maronda tomasi aona jesu wakawapashe angati mambo wangu mwari wangu jesu wakati vanomuchena avo vanotenda vasina kundiona mfaikiso kukwira kwajesu mugore sure kwamazuwa makumi marongomuna jesu wakamuka kune vakafa akaoneka kune vanthu nguva dzakawanda vanthu vakawanda vakamuona kuti unopona une ndaramo jesu panguweyo wainasirira kupetuka mudenga kuna mwari baba ngekuti wainga apedza mushando waakawira kuzoita jesu akaronzera shamwari dzake kuti varonzere vanthu veshe ngemashoko akanaka vaimutera shamwari dzake vakamuona jesu echibva pano pashi echikwira mudenga ngirosi mbiri dzakaoneka ngeshamwari dzajesu apo iye anga aenda mugore dzakati kwaari zuva rimweni muchamuona jesu achibva mugore achiuyazve pano pashi kudai ngemaonere emweaukamuita achienda mugore nguva iyo ichaguma pari zvino jesu uri mugore mwaanonasirira kugara kwakanaka kune veshe vanomuteera tsoka dzake zvino pano unotinyi iwewe ndijesu unogonda nekuda kumuteera here uchaita kwakwana kuti undoonana naye here muchinjiko ngenyi jesu akafira pamuchinjiko jesu wakafa kuti atiponese zvishaishi zvedu kuti atibvise mukutambudzika kweshishaishi rangarira ngazi yajesu mwana wamwari yaakasuka ndiyo zvishaishi zvedu jesu aazi kumboita chishaishi nachimwe asi jesu wakafira kushata kwedu kuti akutore ngekuti ndiko kunotiparadzanisa ukama wemunthu namwari muchinjiko unotikarakadzisa kuti jesu ndiye wakaona nthambo yeche asina kumborita chishaishi asi ari wakachena angatenda kuita chiripwa kuna mwari ngekuhayisha kwedu kuti tatendeuka kubva kusaishe zvedu mwari unotikungurira jesu unotiita vana vamwari bzumufanikiso <muchos> wemakumi mairi nezviiri kune njira mbiri jesu wakafundisa kuti kune njira mbiri weshe muntu unobarwa ari munjira yakapampama ngenda yechishaishi chaanacho chinomutungamirira mukufa nemumuriro nemukurashika teshe tinobarwa takadzora chishayishi chaadhamu ngekudaro jesu unoda kuti tihambe ngenjira yakatsonga inotigumisa kuna mwari mudenga munthu weshe unopona pachipano angagonda nekutenda kuna jesu nekutera unozoona kupona kusingaperi veshe vanopsvaka njira yajesu inovaendesa mudenga vanozogara ndaramo isina magumo mudenga vanthu ava havachazoni kutongwa ngendayi zvishaishi zvavo kudzikarakadzira kudai wakarakadza kuteera jesu iwewe reketa nyamashe uno kuna mwari ngemukumbiro wakadai mwari inini ndinoda kuti nditende kuti inini ndiri mushaishi notenda kuti jesu wakafa pamuchinjiko kuti aite muripo weisvi zviayishi zvangu ndikungurirenyiwo mwechindichenesawo moyo wangu mundiiteo umwe wehama yenyu ndinoda kutera jesu njira yendaramo yeruponeso kuti sure kwekufa ndisogara nemwi mugore ndinobonga mwari kuti wayereketa nge mwoyo weche kuna mwari izvi bzviri pamusoro mukukumbira kwako unopinda munjira yakatsonga iri njira yekudakara yakanyarara ya mwari